Бисмиллахир-рахманир-рахим. Именем Аллаха, милостивого, милующего. Хамим. Ха-мим. Танзилуль китаби миналлахил азизил алим. Писание ниспослано Аллахом, могущественным, знающим. غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول لا إله إلا هو إليه المصير. Прощающим грехи, принимающим покаяние, суровым в наказании, обладающим милостью. Нет божества, кроме Него, и к Нему предстоит прибытие. ما يجادل في آيات الله إلا الذين كفروا فلا يغررك تقلبهم في البلاد. Знамения Аллаха оспаривают только неверующие. Пусть не обольщает тебя свобода их действий на земле. كذبت قبلهم قوم نوح والأحزاب من بعدهم وهمت كل أمة برسولهم ليأخذوه وجادلوا بالباطل ليدحضوا به الحق فأخذتهم فكيف كان عقاب. До них сочли лжецами посланников народ Нуха и партии после них. Каждый народ намеревался схватить своего посланника. Они спорили, прибегая ко лжи, чтобы опровергнуть ею истину. Но я схватил их, и каким же было мое наказание? وكذلك حقت كلمة ربك على الذين كفروا أنهم أصحاب النار. Так сбылось слово твоего Господа относительно того, что неверующие окажутся обитателями огня. الذين يحملون العرش ومن حوله يسبحون بحمد ربهم ويؤمنون به ويستغفرون للذين آمنوا ربنا وسعت كل شيء رحمة وعلما فاغفر للذين تابوا واتبعوا سبيلك وقهم عذاب الجحيم. Те, которые несут трон, и те, которые вокруг него, прославляют хвалой своего Господа, веруют в Него и просят прощения для верующих. Господь наш, Ты объял всякую вещь милостью и знанием. Прости же тех, которые раскаялись и последовали Твоим путем, и защити их от мучений в аду. ربنا وأدخلهم جنات عدن التي وعدتهم ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم إنك أنت العزيز الحكيم. Господь наш, введи их в сады Адна, которые Ты обещал им, а также праведников из числа их отцов, супругов и потомков. Поистине Ты могущественный, мудрый. وقهم السيئات ومن تق السيئات يومئذ فقد رحمته وذلك هو الفوز العظيم. Защити их от грехов, ведь тот, кого Ты защитишь в тот день от грехов, будет помилован Тобой. Это и есть великое преуспеяние. إن الذين كفروا ينادون لمقت الله أكبر من مقتكم أنفسكم إذ تدعون إلى الإيمان فتكفرون. Поистине к неверующим воззовут:
когда вас призывали к вере, а вы не веровали. Ненависть Аллаха к вам была сильнее, чем ваша ненависть к самим себе. قالوا ربنا أمتنا اثنتين وأحييتنا اثنتين فاعترفنا بذنوبنا فهل إلى خروج من سبيل. Они скажут: Господь наш, по Твоей воле дважды мы были мертвы, и дважды Ты оживил нас. Мы признались в своих грехах. Нет ли пути к выходу? ذلكم بأنه إذا دعي الله وحده كفرتم وإن يشرك به تؤمنوا فالحكم لله العلي الكبير. Это потому, что когда призывали одного Аллаха, вы не веровали. Если же к Нему приобщали сотоварищей, вы верили. Решение принимает только Аллах, возвышенный, большой. هو الذي يريكم آياته وينزل لكم من السماء رزقا وما يتذكر إلا من ينيب. Он тот, кто показывает вам свои знамения и не спосылает вам с неба удел, но вразумляются только обращающиеся к Аллаху. فادعوا الله مخلصين له الدين ولو كره الكافرون. Взывайте же к Аллаху, очищая перед Ним веру, даже если это ненавистно неверующим. رفيع الدرجات ذو العرش يلقي الروح من أمره على من يشاء من عباده لينذر يوم التلاق. Он обладает возвышенными качествами и владеет троном. Он низводит дух со своими велениями тем из своих рабов, кому пожелает, чтобы предупредить о дне встречи. يوم هم بارزون لا يخفى على الله منهم شيء لمن الملك اليوم لله الواحد القهار. В том дне, когда они появятся на поверхности земли после воскрешения, и ничто о них не скроется от Аллаха. Кому же принадлежит власть сегодня? Аллаху, единственному всемогущему. اليوم تجزى كل نفس بما كسبت لا ظلم اليوم إن الله سريع الحساب. Сегодня каждый человек получит то, что он приобрел. Сегодня не будет несправедливости. Поистине Аллах скор в расчете. وأنذرهم يوم الآزفة إذ القلوب لدى الحناجر كاظمين ما للظالمين من حميم ولا شفيع يطاع. Предупреди их о приближающемся дне, когда сердца подступят к горлу, и они будут опечалены. Не будет у несправедливых ни любящего родственника, ни заступника, которому подчиняются. يعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. Он знает о предательском взгляде и о том, что скрывают груди. والله يقضي بالحق والذين يدعون من دونه لا يقضون بشيء إن الله هو السميع البصير. Аллах судит по справедливости, а те, которых призывают вместо Него, не решают ничего. Поистине Аллах слышащий, видящий.
أولم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين كانوا من قبلهم كانوا هم أشد منهم قوة وآثارا في الأرض فأخذهم الله بذنوبهم وما كان لهم من الله من واق. Разве они не странствовали по земле и не видели, каким был конец их предшественников? А ведь они превосходили их силой и оставили больше следов на земле. Но Аллах схватил их за их грехи, и никто не защитил их от Аллаха. ذلك بأنهم كانت تأتيهم رسلهم بالبينات فكفروا فأخذهم الله إنه قوي شديد العقاب. Это произошло потому, что они не уверовали, когда их посланники привели им ясные доводы. Аллах схватил их, ведь Он всесильный, суровый в наказании. وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا مُوسَى بِآيَاتِنَا وَسُلْطَانٍ مُبِينٍ. Мы послали Мусу с нашими знамениями и ясным доказательством. إلى فرعون وهامان وقارون فقالوا ساحر كذاب. К фараону, Хаману и Каруну. Они сказали, он лживый колдун. فلما جاءهم بالحق من عندنا قالوا اقتلوا أبناء الذين آمنوا معه واستحيوا نساءهم وما كيد الكافرين إلا في ضلال. Когда он принес им истину от нас, они сказали, убивайте сыновей тех, кто уверовал вместе с ним, и оставляйте в живых их женщин. Но козни неверующих безуспешны. وقال فرعون ذروني أقتل موسى وليدع ربه إني أخاف أن يبدل دينكم أو أن يظهر في الأرض الفساد. Фараон сказал, не мешайте мне убить Мусу. Пусть он призовет своего Господа. Я опасаюсь, что он заменит вашу религию или распространит на земле нечестие. وقال موسى إني عذت بربي وربكم من كل متكبر لا يؤمن بيوم الحساب. Муса сказал, «Поистине я прибег к защите моего Господа и вашего Господа от всякого превознесшегося гордеца, неверующего в день расчета». وقال رجل مؤمن من آل فرعون يكتم إيمانه أتقتلون رجلا أن يقول ربي الله وقد جاءكم بالبينات من ربكم وإن يك كاذبا فعليه كذبه وَإِن يَكُ صَادِقًا يُصِبْكُم بَعْضُ الَّذِي يَعِدُكُمْ إِنَّ اللَّهَ لَا يَهْدِي مَنْ هُوَ مُسْرِفٌ كَذَّابٌ. Верующий муж из рода фараона, скрывавший свою веру, сказал: «Неужели вы убьете человека за то, что он говорит: «Мой Господь – Аллах»? Он уже привел вам ясные доводы от вашего Господа. Если он лжет, то его ложь навредит только ему самому. Если же он говорит правду, то вас поразит некоторое из того, что он вам обещает. Поистине Аллах не ведет прямым путем того, кто излишествует и лжет».
يا قوم لكم الملك اليوم ظاهرين في الأرض فمن ينصرنا من بأس الله إن جاءنا قال فرعون ما أريكم إلا ما أرى وما أهديكم إلا سبيل الرشاد. «О мой народ! Сегодня у вас есть власть, и вы господствуете на земле. Но кто поможет нам, если наказание Аллаха явится к нам?» Фараон сказал: «Я указываю вам только на то, что сам считаю нужным. Я веду вас только правильным путем». وقال الذي آمن يا قوم إني أخاف عليكم مثل يوم الأحزاب. Тогда тот, кто уверовал, сказал: «О мой народ! Я боюсь, что вас постигнет нечто подобное дню полчищ». مثل دأب قوم نوح وعاد وثمود والذين من بعدهم وما الله يريد ظلما للعباد. Подобно тому, что произошло с народом Нуха, адитами, самудянами и теми, которые были после них. Аллах не желает поступать несправедливо с рабами. وَيَا قَوْمِ إِنِّي أَخَافُ عَلَيْكُمْ يَوْمَ التَّنَادِ. «О мой народ! Я боюсь наступления для вас того дня, когда одни будут взывать к другим. يَوْمَ تُوَلُّونَ مُدْبِرِينَ مَا لَكُمْ مِنَ اللَّهِ مِنْ عَاصِمٍ وَمَنْ يُضْلِلِ اللَّهُ فَمَا لَهُ مِنْ هَادٍ». В тот день вы обратитесь вспять, но никто не защитит вас от Аллаха. Кого Аллах введет в заблуждение, тому не будет наставника. وَلَقَدْ جَاءَكُمْ يُوسُفُ مِنْ قَبْلُ بِالْبَيِّنَاتِ فَمَا زِلْتُمْ فِي شَكٍّ مِّمَّا جَاءَكُمْ بِهِ حَتَّى إِذَا هَلَكَ قُلْتُمْ لَنْ يَبْعَثَ اللَّهُ مِنْ بَعْدِهِ رَسُولًا كذلك يضل الله من هو مسرف مرتاب. Прежде ясные доводы вам привел Юсуф, но вы до сих пор сомневаетесь в том, что он вам принес. Когда же он умер, вы сказали: Аллах не отправит посланника после него. Так Аллах вводит в заблуждение того, кто излишествует и сомневается. الذين يجادلون في آيات الله بغير سلطان أتاهم كبر مقتا عند الله وعند الذين آمنوا كذلك يطبع الله على كل قلب متكبر جبار. Препирательство тех, которые оспаривают знамения Аллаха без всякого довода, явившегося к ним, весьма ненавистно Аллаху и верующим. Так Аллах накладывает печать на сердце каждого возгордившегося тирана. وقال فرعون يا هامان ابن لي صرحا لعلي أبلغ الأسباب. Фараон сказал: «О Хаман, построй для меня башню, быть может, я достигну путей». أسباب السماوات فأطلع إلى إله موسى وإني لأظنه كاذبا وكذلك زين لفرعون سوء عمله وصد عن السبيل
وما كيد فرعون إلا في تباب. Путей небесных, и взгляну на Бога Мусы. Поистине я считаю его лжецом. Вот так фараону представилось прекрасным зло его деяний, и он был сбит с пути. А козни фараона оказались безуспешными. وقال الذي آمن يا قوم اتبعون أهدكم سبيل الرشاد. Тот, кто уверовал, сказал: «О мой народ, последуйте за мной, и я поведу вас правильным путем». يا قوم إنما هذه الحياة الدنيا متاع وإن الآخرة هي دار القرار. О мой народ, это ближняя жизнь, всего лишь приходящие блага, а последняя жизнь — это обитель вечного пребывания. من عمل سيئة فلا يجزى إلا مثلها ومن عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فأولئك يدخلون الجنة يرزقون فيها بغير حساب. Тот, кто совершил зло, получит только соответствующее воздаяние. А те мужчины и женщины, которые поступали праведно, будучи верующими, войдут в рай, в котором они будут получать удел без счета. ويا قوم ما لي أدعوكم إلى النجاة وتدعونني إلى النار. О мой народ, почему я зову вас к спасению, а вы зовете меня в огонь? تدعونني لأكفر بالله وأشرك به ما ليس لي به علم وأنا أدعوكم إلى العزيز الغفار. Вы призываете меня не веровать в Аллаха и приобщать к Нему в сотоварищи то, о чем у меня нет знания. Я же призываю вас к могущественному, всепрощающему. لا جرم أن ما تدعونني إليه ليس له دعوة في الدنيا ولا في الآخرة وأن مردنا إلى الله وأن المسرفين هم أصحاب النار. Нет сомнения в том, что то, к чему вы меня призываете, не заслуживает мольбы ни в этом мире, ни в последней жизни, и что нам предстоит вернуться к Аллаху, и что излишествующие окажутся обитателями огня. فستذكرون ما أقول لكم وأفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد. Вы вспомните то, о чем я вам говорю. Я вверяю свое дело Аллаху. Поистине Аллах видит рабов. فوقاه الله سيئات ما مكروا وحاق بآل فرعون سوء العذاب. Аллах защитил его от зла того, что они замыслили, а семейство фараона окружили скверные мучения. النار يعرضون عليها غدوا وعشيا ويوم تقوم الساعة أدخلوا آل فرعون أشد العذاب. Огонь, в который их ввергают утром и после полудня.
а в день наступления судного часа подвергнете семейство фараона самым жестоким мучениям. وَإِذْ يَتَحَاجُّونَ فِي النَّارِ فَيَقُولُ الضُّعَفَاءُ لِلَّذِينَ اسْتَكْبَرُوا إِنَّا كُنَّا لَكُمْ تَبَعًا فَهَلْ أَنْتُمْ مُغْنُونَ عَنَّا نَصِيبًا مِنَ النَّارِ. Когда они будут припираться друг с другом в огне, слабые скажут тем, которые превозносились: «Мы следовали за вами. Не избавите ли вы нас от доли огня?» قال الذين استكبروا إنا كل فيها إن الله قد حكم بين العباد. Те, которые превозносились, скажут: «Все мы в нем». Поистине Аллах уже рассудил между рабами. وقال الذين في النار لخزنة جهنم ادعوا ربكم يخفف عنا يوما من العذاب. Те, которые попали в огонь, скажут стражам гиенны: «Призовите вашего Господа, пусть Он облегчит наше мучение хотя бы на день». قالوا أولم تك تأتيكم رسلكم بالبينات قالوا بلى قالوا فادعوا وما دعاء الكافرين إلا في ضلال. Они скажут: «Разве ваши посланники не привели вам ясные доводы?» Они ответят: «Конечно». Они скажут: «Тогда молите сами». Но мольбы неверующих безуспешны. إنا لننصر رسلنا والذين آمنوا في الحياة الدنيا ويوم يقوم الأشهاد. Поистине мы окажем помощь нашим посланникам и верующим в ближней жизни и в тот день, когда предстанут свидетели. يوم لا ينفع الظالمين معذرتهم ولهم اللعنة ولهم سوء الدار. В тот день извинения не помогут несправедливым. На них лежит проклятие, и им уготована скверная обитель. ولقد آتينا موسى الهدى وأورثنا بني إسرائيل الكتاب. Мы даровали Мусе верное руководство и дали в наследство сынам Исраила Писание. هدى وذكرى لأولي الألباب. Как верное руководство и напоминание для обладающих разумом. فاصبر إن وعد الله حق واستغفر لذنبك وسبح بحمد ربك بالعشي والإبكار. Будь же терпелив, ибо обещание Аллаха истинно, и проси прощения за свой грех, и прославляй хвалой своего Господа после полудня и утром. إن الذين يجادلون في آيات الله بغير سلطان أتاهم إن في صدورهم إلا كبر ما هم ببالغيه فاستعذ بالله إنه هو السميع البصير. Поистине в сердцах тех, которые припираются относительно знамения Аллаха без всякого довода, явившегося к ним, нет ничего, кроме высокомерия. Они не достигнут своей цели. Прибегай же к защите Аллаха.
Поистине Он слышащий, видящий. لخلق السماوات والأرض أكبر من خلق الناس ولكن أكثر الناس لا يعلمون. Поистине сотворение небес и земли есть нечто большее, чем сотворение людей, но большинство людей не знает этого. وما يستوي الأعمى والبصير والذين آمنوا وعملوا الصالحات ولا المسيء قليلا ما تتذكرون. Не равны слепой и зрячий, а также те, которые уверовали и совершали праведные деяния и творящие зло. Мало же вы вразумляетесь. إن الساعة لآتية لا ريب فيها ولكن أكثر الناس لا يؤمنون. Судный час непременно наступит, и в нем нет сомнения. Однако большинство людей не верует. وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين. Ваш Господь сказал: «Взывайте ко мне, и я отвечу вам». Поистине те, которые превозносятся над поклонением мне, войдут в гиенну униженными. الله الذي جعل لكم الليل لتسكنوا فيه والنهار مبصرا إن الله لذو فضل على الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون. Аллах тот, кто сотворил для вас ночь, чтобы вы отдыхали в течение нее, и день для освящения. Поистине Аллах оказывает людям милость, но большинство людей неблагодарны. ذلكم الله ربكم خالق كل شيء لا إله إلا هو فأنى تؤفكون. Таков Аллах, ваш Господь, Творец всякой вещи. Нет божества, кроме Него. До чего же вы отвращены от истины? كذلك يؤفك الذين كانوا بآيات الله يجحدون. Таким же образом отвращаются те, которые отвергают знамения Аллаха. الله الذي جعل لكم الأرض قرارا والسماء بناء وصوركم فأحسن صوركم ورزقكم من الطيبات ذلكم الله ربكم فتبارك الله رب العالمين. Аллах тот, кто сотворил для вас землю местом пребывания, а небо — кровлей. Он придал вам облик и сделал его прекрасным. Он наделил вас благами. Таков Аллах, ваш Господь. Благословен Аллах, Господь миров. هو الحي لا إله إلا هو فادعوه مخلصين له الدين الحمد لله رب العالمين. Он живой, и нет божества, кроме Него. Взывайте же к Нему, очищая перед Ним веру. Хвала Аллаху, Господу миров. قل إني نهيت أن أعبد الذين تدعون من دون الله لما جاءني البينات من ربي وأمرت أن أسلم لرب العالمين. Скажи, поистине мне запрещено поклоняться тем, кого вы призываете помимо Аллаха,
с тех пор, как до меня дошли ясные доводы от моего Господа, и мне велено покориться Господу миров. هو الذي خلقكم من تراب ثم من نطفة ثم من علقة ثم يخرجكم طفلا ثم لتبلغوا أشدكم ثم لتكونوا شيوخا ومنكم من يتوفى من قبل ولتبلغوا أجلا مسمى ولعلكم تعقلون. Он тот, кто сотворил вас из земли, потом из капли, потом из сгустка крови. Потом он выводит вас младенцами, чтобы потом вы могли достичь зрелого возраста, и чтобы потом вы стали стариками. Хотя среди вас есть такие, которых умерщвляют раньше, и чтобы вы достигли назначенного срока. Быть может, вы уразумеете. هو الذي يحيي ويميت فإذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون. Он тот, кто дарует жизнь и умерщвляет. Когда же он принимает решение, то стоит ему сказать «будь», как это сбывается. ألم تر إلى الذين يجادلون في آيات الله أنى يصرفون. Разве ты не видел тех, которые припираются относительно знамений Аллаха? До чего же они отвращены от истины? الذين كذبوا بالكتاب وبما أرسلنا به رسلنا فسوف يعلمون. Они сочли ложью Писание и то, с чем мы отправили наших посланников. Но они узнают. إذ الأغلال في أعناقهم والسلاسل يسحبون. Когда с оковами на шеях и в цепях их поволокут. في الحميم ثم في النار يسجرون. В кипяток, а потом разожгут в огне. ثم قيل لهم أين ما كنتم تشركون. Потом им скажут, где те, кого вы приобщали в сотоварищи من دون الله قالوا ضلوا عنا بل لم نكن ندعو من قبل شيئا كذلك يضل الله الكافرين. к Аллаху. Они скажут, они скрылись от нас. Да и не молили мы раньше никого. Так Аллах вводит в заблуждение неверующих. ذلكم بما كنتم تفرحون في الأرض بغير الحق وبما كنتم تمرحون. Это вам за то, что вы ликовали на земле без всякого права и превозносились. ادخلوا أبواب جهنم خالدين فيها فبئس مثوى المتكبرين. Входите во врата гиенны и пребывайте там вечно. Как же скверна обитель возгордившихся. فاصبر إن وعد الله حق فإما نرينك بعض الذي نعدهم أو نتوفينك فإلينا يرجعون. Будь же терпелив, ибо обещание Аллаха истинно. Мы можем показать тебе часть того, что обещаем им,
а можем умертвить тебя до этого. Они все равно будут возвращены к нам. وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا رُسُلًا مِّن قَبْلِكَ مِنْهُم مَّن قَصَصْنَا عَلَيْكَ وَمِنْهُم مَّن لَّمْ نَقْصُصْ عَلَيْكَ وَمَا كَانَ لِرَسُولٍ أَن يَأْتِيَ بِآيَةٍ إِلَّا بِإِذْنِ اللَّهِ فَإِذَا جَاءَ أَمْرُ اللَّهِ قُضِيَ بِالْحَقِّ وَخَسِرَ هُنَالِكَ الْمُبْطِلُونَ. Мы уже отправляли посланников до тебя. Среди них есть такие, о ком мы рассказали тебе, и такие, о ком мы не рассказывали тебе. Все посланники показывали знамения только с дозволения Аллаха. Когда же явится веление Аллаха, будет вынесен истинный приговор, и вот тогда приверженцы лжи окажутся в убытке. الله الذي جعل لكم الأنعام لتركبوا منها ومنها تأكلون. Аллах тот, кто создал для вас скотину, чтобы на некоторых из них вы ездили верхом, а другими питались. ولكم فيها منافع ولتبلغوا عليها حاجة في صدوركم وعليها وعلى الفلك تحملون. Они приносят вам пользу, и на них вы достигаете того, чего желают ваши сердца. На них и на кораблях вас перевозят. وَيُرِيكُمْ آيَاتِهِ فَأَيَّ آيَاتِ اللَّهِ تُنْكِرُونَ. Он показывает вам свои знамения. Какие же знамения Аллаха вы отрицаете? أَفَلَمْ يَسِيرُوا فِي الْأَرْضِ فَيَنْظُرُوا كَيْفَ كَانَ عَاقِبَةُ الَّذِينَ مِنْ قَبْلِهِمْ كانوا أكثر منهم وأشد قوة وآثارا في الأرض فما أغنى عنهم ما كانوا يكسبون. Разве они не странствовали по земле и не видели, каким был конец их предшественников? Они превосходили их числом и силой, и оставили больше следов на земле, но не спасло их то, что они приобретали. فَلَمَّا جَاءَتْهُمْ رُسُلُهُم بِالْبَيِّنَاتِ فَرِحُوا بِمَا عِندَهُم من العلم وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون. Когда их посланники приводили им ясные доводы, они радовались тому знанию, которое было у них, и тогда их окружало то, над чем они издевались. فَلَمَّا رَأَوْا بَأْسَنَا قَالُوا آمَنَّا بِاللَّهِ وَحْدَهُ وَكَفَرْنَا بِمَا كُنَّا بِهِ مُشْرِكِينَ. Завидев наше наказание, они сказали: «Мы уверовали в единственного Аллаха и отрекаемся от тех, кого мы приобщали в сотоварищи к Нему». فَلَمْ يَكُ يَنفَعُهُمْ إِيمَانُهُمْ لَمَّا رَأَوْا بَأْسَنَا سُنَّةَ اللَّهِ الَّتِي قَدْ خَلَتْ فِي عِبَادِهِ وَخَسِرَ هُنَالِكَ الْكَافِرُونَ. Но не помогла им вера, когда они увидели наше наказание. Таким всегда было установление Аллаха для его рабов. Вот тогда неверующие оказались в убытке.